Aduh. Tahu kita anu pakai sapu, kita urak-urak pakai sapu. Ngapa, Jod? Sakit gua am. Ada apaan lu? Nggak tahu. Lu. Pak. Sakit apaan ya? Buyut. Boleh dah. Lu sakit, Jod? Sakit gua am. Kita apaan lu? Gigil badan gua. Set, oh, panas ini. Tinggi banget. Makanya itu. Lu udah makan? Belum. Mau makan apaan lo? Bakso enak kali ya? Mau bakso lo? Iya, mau bakso gua. Yaudah lu, mama. Oh, kata juga apa dah? Es terus. Ki terus. Jangan lupa ya yang ada telurnya. Udah, gimana-manain? Ya, thank you. Mas, benerin ininya, rantainya kendor. Kendor nih ya? Sama remnya itu. Iya bener, ini mah kalau digos mah copot ini. Gua Iya. kasih oli ini mah kering ini. Gua cariin. Bang Didi, buset dah. Oh. Di mana? Mancing ayo, jadi nggak? Mancing. Ayo. Kita udah janjian. Mancing di mana? Ya udah ikut aja pokoknya. Pokoknya ntar gua nyiapin joran ya. Ayo dah. Kalau lu siapin itu kopi. Kopi. Apalagi? Termos, karpet. Iya udah, Ya. udah. Iya. Ya, Udah. sorean, Ya. sorean Gua lah. tungguin depan. Iya. Kendor ini. Tuh. Ya, cacingnya jangan lupa sekalian. Iya. Buset dah, gue niat amat ini. Mantep ini gua, kagak salah tempat ini gua mah udah. Pas sudah ini. Wah. Buset, dia malah ngejingkrak di situ. Buset, lu ngapa di sini? Lah emang di mana? Gua mau lagi sebelah sono. Itu di sini kali. Ya. Didi, di mana? Nah, di sini Jal, tempat kita. Udah booking, ini udah booking. Ini empang mati ini mah. Nah, itu ntar kita ngelayat. Lah, ini mah ikannya banyak. Bener nggak, Pak? Ya, ntar dah gua ajarin pokoknya. Ini gelar lagi nih. Dah, nih. Ini beneran ini di sini? Iya, udah lu tenang aja. Ya. Lu pernah gak mancing? Oh, saya mau nyoba ini. Udah, sini. Kopi tuh. Lah ini mana cacingnya? Cacing nggak ada. Ini teh doang sama kopi. Lu cari dulu, Ge. Perasaan tadi ada dah. Ini gua bawa perasaan dah. Perasaan tadi ada dah. Coba cari dulu dah. Bram. Tukang bakso di mana ya? Sendiri. Woi, tukang bakso di mana ya? Tukang apaan? Tukang bakso. Nih lu lurus nih. Lurus, belok kanan. Gua lurus belok kanan. Bukan. Lu lurus belok kanan. Ya kan ngomong gua belok kanan. Gimana sih? Bukan. Jadi gua lurus belok kiri. Nah, benar. Lu lurus nih belok kanan. Langsung puter balik. Ah, lama banget udah lurusin ini. Ada tukang kayu tuh. Ram. Gua mau beli bakso. Ini apa maksudnya? Itu. Apa nih maksudnya? Gua mau beli bakso di mana yang dagang? Nggak bisa nih gua begini nih, nggak bisa nih. Gimana? Lu lurus nih kan tadi nih, belok kanan. Iya, gua ke kanan. Ada perlimaan lu masuk kiri. Di situ ada tukang kayu tuh. Di situ? Bukan, tukang kayu itu. Iya. Lu jalan lagi ke atas gini. Langsung sampai Di situ ada tukang seblak. Mas, abis dari situ belok lagi ya. Kiri. Ah. Situ sampai. Nyampe. Tukang sostel. Belok lagi ke atas. Ah. Kanan nih ya, ya. Atas kanan nih. Ah. Nyampe dah. Tukang bakso. Nyampe. Sampai. Udah. Ya. Udah kan. Ini lu mau kemana nih? Mau beli bakso gua. Dan lu nggak masuk situ? Deketan. Buset, barang. Deketin. Wah, mantap dah. Terus gua malu dong. Lu giliran dari kelas duit ya cepet lu. Bisa banget lu ngisi guanya. Lu jalan yang bener apa pada? Lu orang jalan main handphone sih. Jalan tau jalan sempit begini lu. Udah aku jangan berantem. Lu Jal kayak jalanan punya nenek moyang lu aja lu. Dok, gua orang kalau jalan main handphone aja. Ijal. Ini nih, cicing ini. Lama amat sih, Jal. Dikit banget. Dikit. Iya. Ya ini kan hari Sabtu. Hari Sabtu emang apa? Ya kondangan kali cacingnya. Ya bisa begitu. Ya kagak lah. Ini kita di sini mau bakalan strike nih. Jadi kayaknya mah strike. Iya, strike mah orang yang nggak bisa jalan kakinya sebelah. Stroke. Oh iya. Buset. Udah lagi. Lihat dulu nih. Lah nih anget amat ya. Si bapak ini. Apa sih ngalingin aja? Ngapain? Mancing. Ngapa di sini? Ngaling. Ngalingin. Nah, gua kata lu pada camping. Lu mau mancing camping? Ada orang mancing bawa karpet. Dah. Kita mah orang kaya. Lain. Ini mau mana ada cacing pakai kuah begini, Jal? Jal. Ini cacing anget amat, Jal. Emang cacing ini? Kayak bakso, Jal. Cacing. Bakso. Cacing. Bakso. Kata cacing. Tuh kan, bakso. Lah. Bas. Bijat. Lama banget tuh, orang gua udah lapar juga. Ja, itu makan. Ngapa, Jat? Itu apaan? Itu apaan, Jat? Air anget, Ang. Biar badan gua panas. Buset. Waduh, kelepasan gua. Buset, bohongin gua lu ya. Bohongin gua lu ya. Bohongin gua. Kebiasaan banget tuh anak. Ah, jalan gua ketahuan, bakso gagal, baju basah, ganti dah. Apa siang-siang ngopi ya? Makasih ya. Panas banget lagi. Dah. Mantap. Mantap banget ya, panas. Ngopi, rokok. Berisik banget ini, gue mau tidur, susah banget ya. Telat ini mah gue ngopi siang-siang. Ini lagi ayam berisik banget, gue mau tidur. Buset deh. Ujuk, sendal lagi, sendal lagi. Ujuk dah, sendal lagi, sendal lagi. Nah, gue mana lagi nih ya tuh? Enak-enak segala tumpah. Cobain satu. Lu yang, ngambil tuh pakai kopi. Ambil apaan? Itu topi gue tumpah. Gak tau gue sendal gue ini ya tuh. Yang bener lu. Mana? Lah sendal gue nih. Kenapa sendal gue pakai-pakai? Oh sendal lu. Sendal gue ini sini. Gua gak ketahuan. Cariin tadi. Salah gua. Lu kebiasaan, sendal siapa aja pakein. Gak tau gua, orang dari situ gua nyari sendal gua, gak ada satunya lagi nih gua. Gua gak tau siapa yang lempar. Sial banget nih gua. Gua cari ini siapa yang nyambit gua. Ya sendal nih. Gua pakai dulu dah buat nyari. Siapa ini yang nyambit gue? Siapa yang nyambit gue ini? Enak-enak lagi ngopi ini. Buset. Sama ya saudara kayak bocor. Gue gedein lah. Gue kerjain. Syukurin. Tunggu jangan aku, Pin. Tolongin, Pin. Tolong gua. Tolongin, Pin. Ayo. Coba, Pin. Coba, Pan. Set, sendal gua kagak ada ini. Tuh bocah ngapa lagi ya bertiga? Buset dah. Itu udah pada tua lagu apa lu main kuda tomprok? Buset ya Allah. Seru banget kayaknya nih. Ikutan lah gua. Ikutan dong gua. Woi. Buset nih bocah pada ngapa ini? Ram. Apaan? Pada ngapa ini dia? Oh, ini lagi seru banget kayaknya. Buset, kesetrum itu, Ram. Agak. Si Rama ini kesetrum. Bukan, dia lagi main itu bertiga. Lu digangguin. Buset, itu pada kesetrum bergosong begitu. Set. Kesetrum. Ini lagi main ini. Pin, lu nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Nih, lu lihat sendiri. Nih, gara-gara dia nih, si bohong nih. Gua lagi, Bang. Lo. Lah kok gua? Lu si Blank. Buset sih. Gua lama banget nolongnya. Kenapa nggak matiin dari tadi? Buset, gua disalahin, gua yang nolongin. Itu Ram, geserin colokannya. Ini. Colokannya geserin. Ini. Colokan. Ini. Ya. Colokin. Geser. Colokin. Jangan. Oke. Jangan.